оҥоһуннулар, дьиэлэригэр ити тренажерка да тутталлар, онтон кэрэ аҥаардар, далбар хотуттар, иистэҥньэҥнэр эмиэ саҥаттан саҥа арыйыылары оҥорон иһэллэр диэ. Онуоха дьэ билигин Сунтаар Куокунуттан бастыҥ иистэнньэҥи кытта Мария Кобельянова кэпсэппитин көрүөххэ. Полина Генерова Куокуну бастыҥ иистэнньэҥэ, Илгэ эбээлэр кулууптарын көхтөөх кыттыылааҕа. Кини оҕо эрдэҕиттэн иистэнэрин олус сөбүлүүр. Билигин бочуоттаах сынньалаҥ олорор киһи иллэҥсийэн, иистэнэр, оҕуруолуур, кылынан тигэр уонна мозаикалыыр. Иистэнэр бүтэй өйдүөхпүттэн иистэнэн быһыылаах. Оҕо эрдэхпиттэн отон маами аһар иистэнэр этим Уонна бу хайдах инньэнабын таа олоруохпун баҕарбаппын. Ону уонна үксүн били таа олорор бириэмэҕэ диэби курдук бу быысапкалыыбыт. Быысапка арааһын отон иһин оҥоро сатаатым. Бу туохха быыры турбутугар оттон дьэ бэйэм туһабар диэммин быысапкалаатым. Бу былыр-былыр оту аһара былыр подушка ойууларым хоту ойуулар ылбытым. Онтубун ити быысапкалаталаатым. Илгэ эбээлэр түмсүүлэрэ нэһилиэк эрэйигэр буолбакка, бүтүн дойду таһымыгар тахсан саха култууратын, үҥкүүтүн, ырыатын көҕүлээччилэр. Маныаха Аһыына дьонугар араас моһуоннаах, кэрэ көстүүлээх таҥастарын Полина Аркадьевна тигэн, түмсүү кэрэ аҥардарын киэргэтэр, хитэрэн биэрэр. Эбээлэр икки нэһилиэгинэн түмсэммит Казахстаҥҥа барыахтаата Чудо Востока диэн фестивальга март бүтэһигэр Үрбэттэн барыахтаатыбыт, онтубут ити ыары туран хаалан аккаастанныбыт, онтубут бу көрдөрөбүн бу кэлиэттик тиийбит дьэ ол уонна бастыҥалаабыппыт өйбүтдэҕин күбүтүөр отоһу бу маннык танаммыт диэммит биин кэбиһэр оҥостубуппут бу маннык ылынан ата бардым бэйэм оҥордум уонна таҕайах үчүгэйдэр хакаастаабыттары эмэ туохтаабытым дии маннык кэттэххэ үчүгэй баҕайы бу уонна дөйгүрдэммиппит Илгэлэ улаата хас туохтаахпытый көстүүмнээхпитий Оттон чаппараттааҕын күбүтүгэр баар буолум бу чаппарат мен ол били кэмпилэк буолбатах мен дьэ маннык турар уонна халамалаан күүлээхпит онтон бу халамам бэйэтэ бу хабаннык эм ыйанан турар то наада буолла илдьэ барабын Көмүс илиилээх далбар хотун бу идэтигэр араас үөрэҕи ылан сайдар. Биир эрэ ньыманы тутан олорбокко, барытын баһылыырга дьулуһар. Үрбэ биэс квадратиктан турар, оттон мин үлэтэ үөрэннэхэ боростой баҕайы, онтон дэлби бу олорон гынан хаптайбыт. Уонна бу бэйэтэ массыыналара кинилэ тобор оһуобай массыыналар бу шведскай массыыналар бу туа туродулар да барта барта маннык тигэн кэбиһэр. Онон маны гизель диэн ааттаан дьаһар эһэргээбиттэрэ билиэ. Уонна бу быысапкатыкын өҥөттүттэн эми бу туох эми хованнык бээлэрэ программатын туруораллар. Бу ото дизин сыстаан оҕолор алта оҕолоохпут инньэ гынан оҕолор кэттилэр батаҥас бөҕөтүн. Ону барта хайда кээнчэ дүтүлүк да гыныахпына ол иһин ити бу хайаабытым дии окко маска дьэ оту илдьэ сылдьабыт. Уонна кыһынын дьиэ манна сытар ити өттүгэр арааһына иитэс булаачыйалары адьаталаат туохтаан манна били урут испиэс таҥаска баата ыстаан баата чыгылгырайка кэлэр этэ Ол ыстаанын ким да кэппэт, дьэ били хоччоххо диэн сөбүлээбэттэрэ туолун ону ол баататын иһимиллибитэ уонна били иистэн олорон таҥас кыратыһына хаалбытын онно эмиэ ону иһимэ түһэҕин. Уонна тоһу бу массыынанан ол иһиргэ тэлгээн олорон сүүрдэн баран ол остуолга этим ыйааһыннаах ол ону иһиргэ лахаччы олорон массыынанан илии массыынатынан тигэммин ити тикпитим. Хоруона хамсыгын кэмигэр уонна кырдьар сааска иистэнэн, арааһы дьарыгыран, хараҕы илиини хамсатан чэбдик буолуҥ. Саҥа күҥҥэнээн Сунтаартан Мария Каврян Тускулаана, Радомир Сергеев. Өйдөхпүттэн иистэнэн быһылаах, оҕо эрдэхпиттэн отон маами аһар иистэнэр этим Уонна бу хайдах инньэнабын таах олоруохпун баҕарбаппын. Ону уонна үксүн били таах олорор бириэмэҕэ диэби курдук бу быысапкалыыбыт. Быысапка арааһын отон иһин оҥоро сатаатым. Бу туохха быары турбутугар оттон дьэ бэйэм туһабар диэммин быысапкалаатым. Бу былыр-былыр аһара да былыр подушка ойууларым хоту ойуулар ылбытым. Онтубун ити быысапкалаталаатым. Онтон туоҕар буоллаҕына уонна тикинним баһа халыһон уонна быыспар буоллаҕына арыт аһара аһара хайаатахпына оттон били биир үлэ аһарына дайыа буоллаҕына табаар ааспыт уоһанан гынабын дии. Кылынан эмиэ хайыыбын, ону үксүн үҥкүү таҥаһын тигэбин. Дьэ, ити кыыһым кэлэн үлэлиэҕиттэн 2007 сылга манна оскуолаҕа ансаамбыл тэрийбиттэрэ. Дьэ, онно 2008-ка Турция барар буоллулар, онно дьэ 16 хонуу дьэ ырбаахы этэрбэс бөҕөтүн тиктибит. Ото бастаан бартым бэйэм оҕотоон истэммитим, онтон онто куоракка баран кыстыыр идэлээхпит. Онтубутугар ити куоракка баар икки кыыһым эмэ көмөлөһөн дьэ үҥкүү таҥан быйыл эрэ тохтоотубут. Ыһылга кырат икки үҥкүү таҥаһын эбэһэт тиктэрэр ити ансаамбылыгар. Уонна бу хакылы таҥастарга эмиэ быһаас бэйэбит Эбээлэр икки нэһилиэгинэн түмсэммит Казахстаҥҥа барыахтаата Чудо Востока фестивальга март бүтэһигэр Бүлбэттэн барыахтаатыбыт, онтубут ити ыары туран хаалан аккаастаммыппыт, онтубут бу көрдөрөбүн, бу хэлиэттик тиэппит маннык уонна бастаҥалаабыппыт, ону быйыл ити Ибиэрэппит юбилей ыһыахпытыгар кэтиэхпит диэн аһара туохтааммыт хоругуран туран оҥостубуппут. Онно бу бэркиһэнэ буолла бастыҥатын ити Ибиэрэп ансаамбыл сылдьыбыт ити биэһинэс тыллаах били фестиваль буолбута дии молодежь студент. Онно ким биһи аймахтан кэргэним өттүттэн Генера Розалия Дмитриевна бастаһа диэбит этэ онно кааскатын көрбүппүт. Урон уһубанна хоҕус бэркэ манан били бөдөҥ хоруоҥкалаах дьоно биһиги хоруоҥкатын кэлэ иһиттэхпитинэ оҥоруохпут тэһии буолбута. Инньэ гынан дьэ ыһыахпыт эрэн буолбата, кимиэхэ да көрдөрбөккө диэн инньэ гынан бу үтүөбэ таҥаспытын. Уонна тобу Хаҥыл күҥҥэ хайырыппыт. Уонна отон бэйэбитин эбээлэри элбэх үҥкүүлээхпит, онтубутугар ити бу туохха Дөйбүрдэҕин күбүтүөр отоһу бу маннык танаммыт диэммит ити биин кэбиһэр оҥостубуппут. Бу маннык ылынан. Барыта бэйэҥ. Аты бартым бэйэм оҥордум, онно хаҕайыппыт күөтэлэ хатаастаабыттара уна туохтаабытым де. Бу маннык эттэххэ үчүгэй баҕайы бу. Уонна дөйбүрдэммиппит. Илгэлэ баата хас туохтааххытый, көстүүмнээххитий дэ? Оттон чаппараахтааҕым күүбүтүгэр баар буолуом бу чаппараах миэнэ ол били кэмпилиэк буолбатах мэлдьи маннык турар. Уонна халамалаан күүлээхпит, онтон бу халамам бэйэтэ бу хабаннык эм ыйанан турар, то наада буолла илдьэ барабын. Уонна то бу кылбын бу маннык оҕотопкалаан баран ото билин ол ким наадыйа диэммин турардым баһааскыттан оҕотопкалаан баран. Кылгын иэн хатта булаҕын дьэ? Ото ол күтүөппүт һылгыһыт, это һылгыһыт буолуо да туохтуур ити бэйэтэ һылгылаах уонна оскуола учуутал ити улахан кыым кэргэнэ ону бэйэлэрэ дьиэ туттубута миэхэ маннык иистэнэр хос бэлэмнээбиттэрэ бэйэбит Сунтаарга дьиҥинэн дьиэлээхпит Уонна бу дөйгүүрбүтүн оҥостобут, оҥорбутум ото ол дөйгүүрдээх уонна бантуугун хоруоҥкалыыбын, ато хоруоҥка биисэп, ото онно хоруоҥка диибин бэйэ. Хатаабатыҥ диэн суох эбит. Ээ, ону ол били маһынан көрөн хайдара эбэһэт маннык биисэрдиэхпин баҕарабын. Баҕар ол иккинем хокутуопкалаан турабын. Онтум буоллаҕына ото бу дьууппата оҥоһулла илик. Ото дьууппалаан киэргэтиилээх да. Онто ол эмиэ ыарыы ханна да барбах кэлбэтэ эрээри диэммит отоһубаннык дьон тохтоон хаалла. Ким да наадыйбат курдук билигин. Ото баар наадыйыахтара кэлин. Иһиттэҕинэ уонна тэһэлээппит хайыыр этибит, дьоммор эмиэ эбэтик эттээбитим. Арааһынайынан дьарыгыра Массыынаҥ дьэ бу икки ураты массыыналар. Ээ, тете биириҥ балла быыраатта, 15 хас сыл буолла били. Бүөһөммөр ол үһүс кыыһым хотунунаан подарок оҥорбуттара. Онтум дьэ ахар һулуспалыыр уонна бу абырыллыбат итиннигэ хуаппалаһата иистэммэппин диибин. Ээ, буну хаха дьахтарыгар эн бэйэҥ иистэнньэҥ уонна илиигэр хатабыллаах киһи буоларын быһыытынан туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Отон киһи таах олоруохтаах отон иһин битуар дьарыктаах буолуохха наада. Киһи иһин биир хатыыра. Ол билигин отон ааҕар гынар көрөр ити теле туоҕа телефонунан хасыһар киһи баас тугу баҕарар хатыан сөп баар. Онон ол дьарыгырдыннар туһалаах үчүгэй ити. Олор мин билигин ол кыдьаарыгынным диэммин хоруйум быысапкаҕа хайыыбын били туоҕун килиэккэтин хайаан били уоттуубун дьэ бу манан бардааны манан диэн ахсаанна хайыыр уонна ол туохха Өйгүн дьарыктыыгын. Өйгүн дьарыктыыбын ба. Ол илиим тааг үлэлиир урдахара баайар этим билин баайыттан улах тэйдим. Хайдара бары маннык улахан таҥас тигиитигэр эҥин. Уонна иһин дьон наһаа каастаатахтарына, тон хахылыйан ырбаахылар тигэбит.